それではお待たせいたしました。これから、フォーリンプレスセンターオンラインプレスブリーフィングを開始いたします。Thank you for waiting. We would like to now begin online press briefing. 日韓関係が冷え込む中、ムン大統領は今年の年頭会見で、日韓慰安婦合意を公式合意と認め、関係改善への意欲を示したものとも見られています。また、アメリカのバイデン政権は日米韓3カ国の連携重視の姿勢を見せており、日韓を取り巻く情勢は変化の兆しが見られます。こうした中、菅政権は韓国との関係改善にどのように取り組んでいくのでしょうか。While Japan-Korea relationship is getting cold, President Moon stated in his New Year's remarks that he recognizes the agreement between Japan and Korea 2015 as the official agreement, which was taken as his intent to improve the relationship with Japan. In the meantime, the new administration in the United States, President Biden, shows the intention in emphasizing the partnership among Japan, USA, and Korea, and thus we are seeing changing environment surrounding Japan and South Korea. Now the question is how the Suga administration is going to work on improvement of the relationship with South Korea. 本日は神戸大学教授でアジア総合学術センター長の木村寛先生をお招きし、2021年の日韓関係を展望していただきます。Today, we invited Professor Kimura, a professor of the Graduate School of International Cooperation Studies of Kobe University, to share with us his view on the prospect of Japan-Korea relationship in 2021. まず木村先生から逐次通訳の時間を含めて約50分お話をいただき、残りを質疑応答の時間とさせていただきます。First, Professor Kimura will speak for about 50 minutes, including consecutive translation, followed by question and answer session. 質問は外国メディアの方からお受けします。画面下の Q&A から質問を書き込むか、質疑応答の際に画面下の手を挙げるのボタンを押してください。Q&A の書き込みはブリーフィング開始後はいつでも可能です。We take questions from foreign media. Please write down your questions in Q&A at the bottom of the screen, or press the button to indicate raise your hand also in the bottom of the screen. And you can write down your questions in Q&A section anytime once briefing starts. なお、1時間ほど前に参加登録済みの皆様のメールアドレスに本日のブリーフィングの資料にアクセスできる URL をメールでお送りしております。2種類の資料が日本語と英語でご覧いただけますのでご利用ください。For your reference, we sent the email that contains a link of the URL to access the briefing material for the day. And to those of you who had already made the registration for participation about an hour ago, and you can refer to both a Japanese and English version for your information. また、資料をお持ちでない方は、画面下の Q&A にそのリンクを記載しておりますので、そちらもご利用ください。Also, if you don't have the briefing material, please refer to the link that is indicated in the Q&A section. 本日の通訳者は株式会社リンガバンクの添田よし子さんです。Today's interpreter is Yoshiko Soeda of Linga Bank. それでは木村先生、よろしくお願いいたします。Now over to you, Professor Kimura. こんにちはですかね。神戸大学の木村と申します。本日、夜歴史あるですね、記者クラブにお招きいただきまして大変ありがとうございます。Good afternoon. I am Kimura of Kobe University. I am very much grateful of the invitation from a Foreign Press Center of Japan that has a long history. 最初に申し上げておかないといけないのは、私は研究者ですので、細かいことがどういうふうなことが今後起こるのか、あるいは日韓、さらにはアメリカ政府が一体何を考えているのかということは、そのものに関しては、記者の皆様の方がお詳しいと思います。I'd like to remind you at the outset that I'm a researcher, meaning that when it comes to details about the relationship between Japan and Korea as to what is happening or what is going to happen, or what is the
position of the U.S. government, I'm sure that the journalists are more versed in those matters than I am. したがって今日のお話っていうのは私の方から見て特にちょっと中長期的な、現在の日韓関係の位置づけを、お話をした上で、今の状況がどうなのかということについて少し皆さんと一緒に考えていければと思います。And thus, I'd like to propose to you instead that we should first look at the relationship between Japan and South Korea from medium to long-term perspective, and then consider where this relationship stands today. それでは、少し資料の方を共有させていただきます。I'd like to share with you the PowerPoint. 見えてますよね。Hope you can see the screen. OK。であれば、始めさせていただきたいと思います。まず、本日の構成ですけども、まず最初に長期的なトレンドを話した上で、先ほど申し上げた通り、2021年の条件をお話しし、さらに、具体的な方策、どんなものが考えられるのかということについても、お話しするという順番になります。My presentation today would follow what is described on the agenda today. That is, a first long-term trend, followed by where we stand today in 2021. And concrete measures that can be adopted. 最初の、少しここは、それからですね、お配りしている資料と、今お見せしている資料が、若干違うところがございます。大きな変更はないのですが、しゃべる関係上、少し順番を書いたりしていますので、そこだけ、ご注意ください。Also, I'd like to remind you at the outset that what you're going to see on the screen is a little bit different from what you have received. There are no major changes, but for the sake of the logic, I changed some of the orders of the PowerPoints. そのうちの一つが僕の本の宣伝なんですけども、一番最初に長期的なお話をさせていただきますが、もしご関心があれば、一昨年ですね、出させていただいたこちらの英語の本もありますので、そちらの方をご覧いただければと思います。And one of the changes has to do with the advertisement of my book. If you are interested in the long-term trend that I'm going to discuss with you today, this is a book that I published 2 years ago, and there is an English version. So if you are interested in, hope that you would take a look at that. すいません。日韓関係を考えていく上で、割と重要なのは、単に日韓の問題というのは、もちろん中心は歴史認識問題なんですけれども、このトレンドがだんだん悪くなってきているということなんですよね。When we consider the relationship between Japan and South Korea, what is important, as you may know, that the central issue has to do with the historical perception, and we see the declining or worsening trend of the historical perception. 例えばこれは韓国の朝鮮日報という、韓国で一番発行部数の多い、新聞記事が作ったデータなわけですけれども、それぞれの、イシューに関わる、報道の、頻度ですね。頻度っていうのが増えているのが分かりますよね。For instance, this is a data taken from the articles carried on Chosun Ilbo or Korean Daily, the newspaper that has the largest readership. As you see, those issues that are covered by the newspaper are increasing in terms of the frequency. この辺のところっていうのは、日韓関係っていうのは、最大の問題が歴史認識問題ですから、結局日本が過去に何をやったのか、そして、それに対して日本が誤ったのか誤ってないのかということだけがクローズアップされるわけですけれども、日韓関係に関してはそれ以外の問題っていうのがあるっていうのが分かります。And as I said, the most significant issue that has to do with the Japan-Korea relationship is about the historical perception, and therefore, because it is about the history, we tend to focus on what Japan did in the past and whether Japan apologized or not. But actually, there are more issues than that. なぜならば、もし仮に過去の問題だけが、重要であって、あるいは誤ったか誤ってないかだけが重要なのであれば、韓国の人たちのリアクションはずっと同じになるはずなわけですけども、変わってるってことはそれ以外の要素があるってことですよね。
And the reason for saying that is because if it is the single most the relevant issue, that is what Japan did in the past and whether Japan apologized or not, then the reaction on the part of South Koreans should remain constant. Yet we see changes indicating that there are other elements. で、私のこれ研究の方になっちゃいますが、の話では、こんなふうな説明をしてきました。すなわち、歴史認識問題や、あるいは領土問題の重要性っていうのは、確かにそんなに大きく変わらないのかもしれない。だけども、それが国際紛争化するかどうかっていうのは、二国間関係、要するに韓国にとって日本がどの程度重要なのか、日本にとって韓国がどの程度重要なのかっていう要素によって決まってくるんだということの説明をしてまいりました。And being a researcher, this is the one of the explanations that I have applied on this matter. That is, these provided that the historical issues and territorial issues remain constant, and then whether those issues eventually develop into conflict or not, that is determined by whether for Japan, South Korea is important, and the other way around, that is for Korea, Japan is important or not. Depending on that, whether those issues develop into a conflict or not would be determined. これは皆さん自身の個人的な関係を考えていただいてもすぐ分かると思います。会社でもいいんですけども、問題何かに関してトラブっているときに、問題そのものが重要であるという場合もあるでしょうけども、そもそもその相手の関係が重要でなくなった、それによって問題が起こしやすくなるという状態は、夫婦関係でも、友人関係でもありますよね。それと同じです。And I'd like to draw an analogy to the personal relationship as well. It could be, for instance, in your organization or in the company. Suppose that there is a certain issue, and of course there could be a situation where that issue itself is important, but when the relationship with that particular partner or counterpart that is involved in that the problem or issue is no longer important, and then you might find it easier to stage a protest against your counterpart. And that could be true for the married couple or between friends. 皆さんありがとうございます。日韓の関係っていうのは、様々な理由があって、特に韓国から、見たときにですね、これは日本の重要性が大きく下がっているって現象があるわけですね。これは例えば、貿易における、韓国の貿易におけるシェアですが、赤の日本が下がっていることがわかります。And there could be different perspectives that could be applied, but simply put, from Korea's point of view, the relative importance of Japan is declining rather sharply. For instance, this is in the case of the trade for Korea, and the red line that indicates Japan, that is just going down. その結果として、韓国側としては、日本に対する態度を変えやすくなるという状況があるわけですね。So that means such an environment is conducive to a Korean side changing their attitude toward Japan. それが具体的に出ているのがまさに歴史認識問題をめぐる問題だという形になります。これは、ここにお見せしているのは基本構造ですね。And that is most clearly manifested in the historical perception issue, and this is about the basic structure. 歴史認識問題に関わる日韓関係の基本的な構造っていうのは、日本側の立場っていうのは良くも悪くも一貫しています。でそれに対して韓国側の立場、特に請求権協定って言われる条約に関する解釈が92年1月以後、何回も変わっている。それが日本側に対してフラストレーションをもたらすというのが基本的な構造になっています。On the part of Japan, for better or worse, Japan has maintained the same attitude toward the historical perception when you look at the basic structure of this matter. Whereas in the case of Korea, since 1992, it constantly changed their attitude toward historical perception, and that resulted in a frustration on the part of Japan. 韓国の、すみません、この関係をより具体的に書けばこんな感じになります。詳しくはスライドの方を、ご覧いただければと思います。And that is about the interpretation on the what is called the settlement agreement on claims. And
Here is a series of interpretation by different administrations in South Korea, and for details, please refer to the screen. お分かりになるのは、韓国ゲームの展開っていうのが、韓国側が、さまざまな韓国側にも事情があるわけですけども、事情があって、請求権協定に対する解釈を変える。で、それに対して日本側が対応すると。ただし、またそれに対して韓国側が変わるということが繰り返されている。で、その結果として、例えばここでは3回日本側としては解決出したと思った瞬間があるわけですけども、それが何回も繰り返される、という形になっているわけですね。And the way this kind of game, quote unquote, developed is as follows. Regarding the claims agreement, because of various internal reasons, Korea changed their interpretation on the agreement, and then in response to that, Japan reacted to the changed interpretation, and then there was a reaction from Korea, and there were at least three times when Japan considered that Japan finally resolved the matters related to interpretation of the claims agreement, but in reality, it was a repetition of that cycle. でこのようなことがなぜ起こるのかっていうのは様々な理由があるわけですけども、一つだけ、決定的に重要な要素っていうのがあって、それは結局は法律っていうものをめぐる、ものの考え方だということになります。And the question is why, and there could be different reasons that could be conceivable, but there is one determining and important factor that is about the views and stances on laws and legal system are different between two countries. 簡単に言ってしまえば、日本側ではこれ司法消極主義っていうんですけども、法律の解釈は安定であるべきだという考え方、さらには国際法は憲法よりも上位であって、より尊重されるべきだという考え方があるわけです。Simply put, from Japan's point of view, Japan takes what is called the judicial pacifism, and therefore Japan focuses more on stability of legal interpretation, and that the international laws and agreements, conventions, are considered to be above the constitution, and therefore the international laws should be respected. しかしながら、このような考え方は韓国側には共有されていないんですよね。韓国側では、法律の解釈っていうのは時代精神っていうのを読み込んでいく、時代によって変わるべきだっていうふうに考えていますし、司法部はだからこそ行政府のこれまでの判断に関して積極的に挑戦していく。さらに憲法は韓国の法律的な法律解釈の通説では、憲法は国際法より上位だということになっていますから、条約に関してもどんどん新しい解釈を出していくわけです。And well, as in the case of Korea, that is different. They take what is called, therefore, they consider that for the legal interpretation, there has to be what is called the Zeitgeist, or the defining spirit or a moment of a particular period that has to be reflected in the interpretation of the laws, and the judiciary actively challenges the judgmental interpretation made by the administration, and that according to the commonly sustained the theory in South Korea, the constitution stands on top of the international laws, that is treaties and conventions, and therefore from time to time new interpretation and the international agreement are put forward. 分かりやすく言ってしまう、違う言い方すると、両国が考える法治主義っていうの考え方が違っていて、両方とも法律を守っているつもりなんですね。で、ここは主に日本の外国人プレスですから、韓国の特殊性を言っていた方がいいんでしょうけども、韓国の考え方がこういうふうになるのは、司法や法律の解釈もまた民主化されるべきだっていう考え方を持っているからです。And if I put it differently, that means although both countries embrace rule of law, what they consider as the rule of law is different. And both countries consider that they abide by rule of law, or the laws and the rules. And because I'm speaking in front of the international journalists here, I should rather focus more on the Korean side of the interpretation. But anyway, for Korea,
they consider that the judiciary should be also democratized. 歴史的背景があるからということですが、もう一つ、注目しないといけないのは、現在の世論の状況ですよね。That is because of the historical perception. And another background that we should have to consider is about the public opinion. 一つ一つ、グラフを説明していく、必要時間はないんですけれども、ご覧になっていただいて一目瞭然のように、日本においても韓国においても、相手国に対する感情が極めて悪化している、最悪のレベルに達しているというのは、すでに皆さんご存知のことだと思います。Well, I don't have enough time to dwell on each graph, but at a glance, it shows clearly that for both countries, the perception or the affinity toward the counterpart are going down and down and now reaching the lowest level for both Japan and Korea. しかしながらですね、政治状況を考える上でより重要なのは、単に感情が悪いというだけではなくて、それが与野党あるいはイデオロギー的な違いを超えて、相手に対する否定的な感覚、理解というのが広がっているということです。But in the context of the political environment, what is more important is not just the sheer worsening of the perception or the affinity toward each other. Rather, such a negative the feeling is spread among different parties or different ideology regardless of the party's difference. 例えばこれは、少し前の2015年の、朝日新聞東亜日報の世論調査ですけれども、野党の支持層、例えば当時は民主党、ですがであったり、あるいは共産党、社民党なんていうのがありますが、野党の支持者であっても、例えばこれは慰安婦問題に関しては政府見解を支持しているというデータが出ています。言葉を変えて言えば、韓国に譲歩する必要はないというデータになっていますよね。This is not the latest data, but this is about the survey conducted some time ago by Asahi newspaper and Towa Daily. And as you see, even among the opposition parties, and back then it was like Democratic Party of Japan or the Socialist Party or Communist Party, even those opposition parties share the same view in terms of the stance put forward by the government on conflict women issue, for instance. Those opposition parties also consider that there is no need for concession to South Korea. 同じことは韓国に関しても言えるわけです。これは2018年9月のデータですけども、野党である、保守政党の支持者であってもですね、より強硬な、日本への、対応を求めていることが分かります。And same applies to Korea as well. This is the data in September 2018 among opposition parties. In this case, they are conservative parties, and they also demand hard aligned positions toward Japan. 今年は日本では総選挙がありますし、韓国では来年に大統領選挙がありますから、こういうふうな世論の動きっていうのは政治家の動きを考えると非常に重要なわけです。しかし、ポイントもう一つあります。And in Japan, general election is scheduled during this year, and next year in Korea, there is going to be a presidential election, and therefore, such a development or trend of the public opinion is important when we consider the outlook of the political environment. And there is another point that I'd like to make here. それはですね、じゃあこういった日韓関係に関わるイシューっていうのは、どの程度まで有権者にとって重要で、政治家や、選挙に影響を与えるのかということですよね。That is, for such issues between Japan and South Korea, to what extent voters consider those issues as important? In other words, whether those issues affect their voting behaviors. 例えば日本においては、すぐ韓国の話になると、韓国の政治家っていうのは、自分たちの支持率が落ちると、
底上げするために日韓関係のイシューっていうのを、持ち上げるというふうに言われています。確かに、例えば2012年ぐらいまでの状態を見ると、そういった、運動、動きによる効果っていうのを見ることができます。In Japan, there is some prevailing view toward Korea that is, for Korean politicians, whenever they see their approval rating as declining, then in order to beef up the support, they take up the issues between Japan and South Korea. Well, up until 2012, such was relevant and such the measure was somewhat effective. しかしながら、例えば2015年以降の状況、これもお手元のグラフを見ていただければいいと思いますが、2015年の慰安婦合意であったり、あるいは2019年の輸出管理措置の頃の支持率を見ていると、実は日韓関係の悪化、もしくは日韓関係に関わるイシューというのが、支持率にほとんど影響を与えてないというのが分かります。However, if you refer to the graph that is contained in the material, since 2015, for instance, the development of the comfort women or the export control in 2019 barely affected the approval rating or support toward the politicians regarding the worsening relationship between Japan and Korea. つまり、昔と違っていて日韓関係の重要性が下がっているので、政治家の支持率に影響を与えなくなっているんですね。で、同じことはこちらの方のグラフを見ていただけば分かるとおり、日本についても言うことができます。What I mean is that now it is different from the past in that because of the declining relative importance of Japan for South Korea, the development on the relationship between two countries barely affects the approval rating of politicians or political parties, and same applies to Japan as well. だから例えば韓国でも、日本は、自分たちの選挙のため、例えば安倍さんは選挙のために、日韓関係を利用しているなんてことを言うわけですが、少なくとも合理的に考えれば、現在は日韓関係の意思を訴えることによって、日本でも韓国でも支持率が上がるという現象を見られないので、その言った行動を行う合理的理由はないというのが、学問的な結論になります。So the same rhetoric is also adopted by Korean counterparts. That is, Koreans used to say that Japan, or for instance, Abe administration takes advantage of Japan-Korea relationship to boost up their support. But nowadays, when you consider the relative importance of each country, even when the politicians resort to the appealing on issues between Japan and Korea, they don't influence positively for boosting up or improving their support, and therefore, from academic point of view, there is no the logical reason behind taking such a rhetoric. というような状態になっています。で、もう一つ、ここから2021年の状況を、考えていくことになります。ポイントになるのは、今年が実質的な選挙の年だということです。So that's what we have seen so far, and now turning our eyes to this year, 2021. Well, this year is the election year, essentially for both countries. この辺のところの、データっていうのはもう流していこうと思いますが、日韓の政治状況を見たときに、重要なポイントっていうのは、現在の日本と韓国の政治状況が違ってきているっていうことです。What is important in looking at the political development in Japan and Korea, we see some the differences that are developing in each country compared to others. 例えばですね、2012年頃までは日韓両国の政治家っていうのは、就任直後に支持率が下がるということが、現象が見られていましたけれども、一時期、第二次安倍政権とパク・ネ政権になって、これとは違う状況が見られるようになりました。What I mean is that up until 2012,
for both Japan and Korean politicians, right after they assumed the post, or that is right after they took on the administrations, the approval rating started to drop. But something different was seen at the time of the inauguration of the second Abe administration, and also inauguration of Park Geun-hye, the President Park Geun-hye of the South Korea. 分かりやすく、一言で言ってしまうと、今までは不安定だった支持率が、少なくとも政権の末期になるまでは比較的安定しているという状況が、見られました。で、これを、我々はアメリカと同様に日本でも韓国でもイデオロギー的な分断が起こっているので、結果として左右の支持層が安定し始めているのではないのかというふうに考えてたんですね。And what I mean is that instead of the instability in terms of the support for the administrations, at least until toward the last years of the administration, the support toward the government or the administration seems to have been quite stable, and we thought that the similar logic as in the case of the United States would apply to Japan and Korea as well. That is, the division in ideology resulted in the stable support whether it is the left or the right, the wing of the political scene in both countries. しかしながら、この予測っていうのは必ずしも実は当たっていなくって、韓国においては大きなイデオロギー的分断があるので、現在までムン・ジェインさんの支持率って比較的安定しているわけですが、ご存知の通り、日本ではそうではありません。菅さんの支持率っていうのはこの赤の部分ですけれども、2012年以前の日本の総理大臣と同じトレンドをたどっています。ということは、今後、日本の政治の方が不安定化していく可能性があって、それが日韓関係に影響を与える、という予測をある程度することができます。And well, in Korea, that logic applies. That is, because of the ideological division, the Moon Jae-in administration seems to be somewhat stable, but that is not true in Japan. If you trace the approval rating for Suga administration, it appears that the approval rating performance of Suga administration seems to follow the same track as in the case of prime ministers that took offices in Japan up until 2012. Therefore, that could lead to some outlook that Japan's the political outlook seems to be somewhat unstable, and this may affect the relationship between Japan and South Korea. あまりいろいろ話すると時間がなくなってしまいますので、この辺から今後の日韓関係について考えていきたいと思います。For the sake of time, I'd like to move on to discussing the future outlook of the Japan-Korea relationship. いろんなデータを見て明らかなことっていうのは、現段階では日韓両国の政府、あるいは政治家にとって、両国の関係改善を進める国内的な政治的なインセンティブはほとんどないということです。Looking at various sets of data, they seem to indicate that for the governments and the governments and politicians of both Japan and South Korea, there aren't the many incentives for those politicians and the administrations to improve the relationship with its counterpart. したがって、何も状況が変わらなければ、今年が選挙の年だということも、韓国は今年から大統領選挙、実質に予備選挙が始まるわけですけれども、選挙の年だということもあって、両国の政治家は何もしないだろうという予測をすることができます。Therefore, if the situation doesn't change, given the fact that this year is going to be the election year, because for Korea as well, the primary for the presidential election starts, and therefore we can predict that the politicians are not likely to take any active measures or actions. ただし、日韓関係がポジティブな影響を与えないという、だけのこれは話であって、重要性は下がっているので、仮に日韓関係を
インセンティブはないんだけど、日韓関係を変えようとしても、それによって政治家が大きなダメージを被るかというと、そうとも言えない。つまり、インセンティブはないんですけど、動けないわけではないという、非常に中途半端な状況に今、日韓関係はあるというふうにデータを見るということができると思います。On the other hand, when we consider that there won't be any positive influence that could be expected between Japan and Korean relationship, given the fact that relative importance of each side is declining in each country, that means there are no incentives for politicians to take any actions. On the other hand, even when they try to take some actions to change the relationship, it is unlikely to produce any damage or negative impact, and therefore that means they are in a situation where they can take actions if they want. とすると、日韓関係が変わる、ためには、誰かが政治的なインセンティブを供給しない限り、政治家は動かないという形になります。そして、一つ目の問題は、それがアメリカなのかっていうクエスチョンになっていくわけですね。Therefore, for Japan-Korea relationship to change, without political incentives, politicians are unlikely or reluctant to take any actions. Then the first question is, who is going to offer such an incentive? Is it the United States? ただ、現状において、アメリカの政策がどうなるのかっていうのは、バイデン政権の特導政策は未だ不透明だと言えますし、その中で日韓関係の改善の優先順位がどの位置にあるのかというのは、まだわからないというしかないでしょうね。But looking at the Biden administration, first I have to say that the Far East policies by the Biden administration are full of uncertainties, and that we don't know for sure what is going to be the priority for the Biden administration to improve the relationship between Japan and South Korea. 重要なのはですね、バイデン政権になってから日韓関係の改善が重要だということは繰り返し指摘されていて、こちらは、お配りの方の資料にあるのは、GSICS のいわゆるアーミテージ内ペーパーの方の文章ですが、つい最近、国務省からも、日韓関係ほど重要な関係はないという文章があるので、抽象的な重要性が認められていることは事実です。However, the Biden administration, in the meantime, states that to improve the relationship between Japan and Korea is of important matter for the United States, and that is also reflected in the what is called the Armitage Night Paper by CSIS, or the statement issued by the State Department. In terms of the abstract sense, they consider that the improvement of relationship between two countries is important for the United States. しかしながら、日韓が例えば日韓が具体的にどのようなことで協力するべきなのかっていうところまでは議論はまだ来ていませんし、そこまで来なければ結局日韓関係っていうのは日本がアメリカに、韓国がアメリカに個別に協力すればアメリカが満足してしまうという状態になってしまうかもしれません。However, when it comes to specifics as to what kind of cooperation is actually necessary for Japan and Korea to undertake, that is not clear and that is not discussed extensively yet. And until that time, it may be the ending up with the situation that when there is a unilateral kind of the cooperation that is extended by each party, that is Japan for the United States and Korea toward the United States, as long as such a cooperation is taking place, then the United States might be just satisfied. 例えば現状で出ている問題の指摘としては、韓国をクアッドプラスに入れるという話があるわけです。でそこにおいての日韓の間の協力っていうのは、韓国がクアッドプラスに入ることに日本が反対しないということが求められるわけですね。でこれは
日本がアメリカとの関係との、で、何かしらの約束をすることを意味していますけど、日韓そのものの関係、すなわち懸案が解決するということには直接的につながらないわけです。So, for instance, there is some indication that maybe the Korea is invited to be part of Quad Plus, and therefore, the such a situation would call for Japan refraining from opposing to inclusion of Korea into Quad Plus. On the other hand, that only reflects a kind of commitment made by Japan toward the United States between Japan and U.S. relationship. Therefore, it doesn't mean that would resolve any pending issues between Japan and South Korea. そうです、ごめんなさい。結局、あれですよね、今現状であれば、アメリカが韓国に対する政策に対して日本は反対しない。アメリカが日本とその関して協力することに対して韓国は反対しないというところまではアメリカは求めるだろうと思いますし、それは必要だと思うんですけども、果たして日韓が具体的に何かしら、ここで今念頭に置いているのは2015年の慰安婦合意ですが、そういったものを求めるかどうか、もっとはその必要があるのかっていうのは、今の段階ではあまりその必要性が高いとは思えないというふうに申し上げておきます。So that means Japan would not stage opposition when the United States takes action toward South Korea, and the same applies to South Korea. They would not oppose to any action or initiative from the United States toward Japan, and whether the United States would call for something beyond that, like for instance, whether the compliance with the 2015 agreement, that would be a demand called for by the United States. At least at present, it appears that there is not that much importance or necessity for doing that. この辺のところは、ロジカルな、論理的な一つの一種のシミュレーションなわけですが、もう一つ皆さんにぜひ考えていただきたいのは、トランプ政権が残したこの地域に残したレガシーが何なのかということです。So this is a kind of series of the logical simulation exercises that we should look into. And another question that I'd like to raise here is, what kind of legacy was left behind by the Trump administration in this region? こちらの方もお配りしている、ペーパーの方を読んでいただいた方が早いと思うわけですが、あくまで理屈上になるかもしれませんけれども、トランプ政権が残した、東アジア政策の変更っていうのは、これまでの、東アジアにおける韓国や日本のアメリカに対する政策のゲームの構造で根本的に変えたのではないのかというふうに思っています。Well, I hope that you would refer to the paper that is distributed to you as a reference. And at least from logical point of view, theoretical point of view, it appears that due to the change in the strategy in East Asia by Trump administration, it changed fundamentally the structure of the game involving Japan and South Korea in the East Asian context. それはですね、結局、これまでのアメリカの同盟国である日本や韓国に対する影響力の背景には、一定以上の政策の継続性というのがあったわけです。What I mean is that up until now, well, behind the influence that United States has exercised on its allies, that is Japan and South Korea, there was such a clout or influence. That is because of the continuity of policies by the United States. つまり、アメリカの政策は長期的に予想ができるからこそ、日本や韓国はそれを計算して、場合によってはアメリカから圧力がかかってきた場合には、その圧力が長期に変わって、もし譲歩しなければ、長期にわたってかかり続けるだろうということを前提に我々は動いてきたわけです。So that the Japan and Korea could
come up with the fairly good prediction as to what kind of the initiatives or actions the United States would take in the long run, and therefore they could make calculation accordingly. And in case there is any pressure that is placed on Japan or Korea by the United States, then both countries could assume that such pressure would be relevant for a long time, and according to that, both countries took measures or decided on their policies. しかしながら、オバマからトランプ、トランプからバイデンという形に、アメリカの政策が大きく変更しました。典型的な、例は在韓あるいは在日米軍の負担金問題だったわけです。However, we saw such tectonic change in the policies toward East Asia or allies like Japan and Korea as administrations changed from Obama to Trump and then to Biden. The typical example has to do with the burden or cost shared by or shouldered by the host nations of the U.S. forces like Korea and Japan. そして最終的に在外米軍をめぐる問題を日韓両国がどう解決したのかっていうのを思い出していただきたいんですね。結局は日韓両国は結果かもしれませんが、交渉を引き延ばすことによって政権交代を待って、その結果として大幅なコスト増大を避けるということに成功したわけです。As a consequence, for for such an issue of the hosting the U.S. forces in their territories, what kind of measures did Korea and Japan take? Looking back, in fact, it ended up with a situation that by procrastinating the negotiation, both countries managed to avoid the drastic the increase in the cost for hosting the U.S. forces in their territories. すなわち日韓両国には、トランプ政権の後はですね、交渉を引き延ばして待つという新しいカードが手に入ったんですね。でそうすると、ネガティブなサンクションっていうのはあまり効かないという構造に今後なっていくだろうと思います。すなわちアメリカの政策をあまり急がずに見守る、あるいは向こう側が変わるのを待つということが、日本政府、韓国政府にはできるようになったわけですね。And now, in the wake of the Trump administration, now the Japan and Korea has acquired the tactics that is to procrastinate the negotiation. That means that negative sanctions would not work, and therefore they now have a tactics or means just to be patient, procrastinating the negotiation and wait for the change of the administration. だからこそ逆に言えばバイデン政権にとっての腕の見せ所っていうのは、どのような再びですがインセンティブっていうのを、韓国や、日本に対して協力のためのインセンティブを供給できるかということになっていくだろうと思います。Therefore, this is where the Biden administration can demonstrate its the skill or the power in affecting the situation. That is, what kind of incentive for cooperation that the Biden administration can offer to Japan and South Korea. 韓国に対しては、鍵を握るのはアメリカがどの程度まで北朝鮮との対話再開のための努力をするのかということであり、これがなければ韓国の姿勢というのはひょっとしたら変わっていかないかもしれません。For Korea, such an incentive would be the interest on the part of Biden administration in resuming the dialogue with North Korea. That would be the key. Unless such the attitude is not shown by the Biden administration, then the Korea may not change their position. 逆に言うと、日本に対してはどのようなカードをアメリカが具体的に切れるのかというのは、今後アメリカの外交の多分おそらく腕の見せ所になってきて、それが尖閣なのか、沖縄の何かに対するカードなのか、もっと違うのかっていうのは、今後、状況を見ていかないとわからないということになるでしょう。
Then what about the relationship toward Japan? What kind of the card that the United States can take in its diplomatic front? Whether it is about the Senkaku Island or Okinawa or something different, we have to wait and see how this develops. 最後に一つだけですけれども、日韓関係に関して今後影響を与えるかもしれないものに関して一つだけ、もう一つだけお話しておきたいと思います。Before concluding, I'd like to make one more remark about the factor that could affect the relationship between Japan and South Korea. それはですね、韓国国内の一部において、日韓の間の歴史認識問題については ICJ に持っていって解決すべきだということが真剣に議論され始めているということです。That has to do with emerging serious discussion within South Korea regarding historical perception involving Japan. Some of them consider it may work if they take this matter to ICJ. 日韓の歴史認識問題というのは最初にお話しさせていただいたように、最終的には請求権協定をめぐる解釈問題なんですね。ですから、これを決定しないと、これが解決しないと何も結局最終的な解決にはなりません。ですが、先ほど簡単に検討したように、アメリカによる圧力によって、韓国側あるいは日本側が大きな譲歩に、踏み出すこともあまり期待できない。そうすると、日韓両国の動きが重要だということになっていきます。Well, about the historical perception, I stated at the outset that it ends up with the interpretation of the so-called claims agreement. And unless there is a solution to this matter, we can't expect a final resolution to the issues related on the historical perception between two countries. And because we cannot expect the effective pressure that could be placed by the United States for Japan and Korea for making a concession, it means that it ends up with the relationship between Japan and Korea. Both parties have to take some actions and measures to improve it. That is going to be important. 歴史認識問題を ICJ に持っていくっていうのは、日本政府も言ったことの内容なわけですけれども、これまでは韓国側が拒否してきました。一つの理由は、こちらの韓国の方の資料、そのままになっていて恐縮ですけれども、持っていくと韓国が損するんじゃないかっていう発想があったわけです。しかしながら、今年に入ってからの議論を見ていると、特に若年層や若年の研究者を中心に、いや、この解決の方が正しいんじゃないかと。韓国は国際社会に対して訴えて堂々勝てるんだっていう議論っていうのが出てきます。これは今後見守っていく必要があるだろうと思います。Well, it is also the government of Japan that has the call for bringing this matter of historical perception to ICJ, and it was Korea that refused to involve ICJ. And one of the reasons is what is described in the paper or the screen that was written in Korean language. In a nutshell, the Korean side thought that they would lose if this matter is taken up by ICJ. But since the beginning of this year, especially among young generation and young researchers, we see that there is a rising interest in doing so, that they consider that this is a right way to solve this matter, and that they consider that they can win when they bring this matter to international the arena to raise this question of historical perception. And this is a development that is worthy of watching. そしてもう一つ、最後に、この ICJ、あるいは国際司法に訴えて、この問題を解決するというのは、もう一つ明確な政治的メリットを持っています。それは、現政権、すなわち今年に終わる、来年に終了するムン・ジェイン政権、そしてあまり長期に続くと思えない。というと申し訳ないですが、菅政権にとってはですね、仮に ICJ をはじめとする国際司法の場に訴えても、彼らがその最終的な機会まで、政権を維持することはないでしょ
でそうすると、彼らはこの問題の解決のための策を取って、そして政権を去ることができる。でそれにもって言えば、その結果、負けても責任を取らなくてもいいので、一種のモラルハザードの結果として ICJ に持っていけるかもしれない。そういった状況を作っていけば、逆に将来的には日韓関係が安定する。こういったちょっとシニカルなことなんていうのも今後は考えていかないといけないのかもしれません。And I'd like to also add, in conclusion, that there could be some political benefit for both countries and the administrations of both countries if this matter is going to be taken up by ICJ or international judiciary. That is for both the Korean government, that is current administration led by President Moon Jae-in, whose term is going to end next year. And for Prime Minister Suga's administration, which is unlikely to survive for a long term, even when this matter is taken up at ICJ, they may not be there as incumbent when the final decision is made on this matter by ICJ. That means they take up these measures and then leave the administration, so that in a way they are not held accountable. That kind of moral hazard situation could develop as a result. And in the paradoxical sense, this could result in improvement of the relationship between Japan and Korea. すみません、話がバラバラになって、今日申し訳なかったんですけども、とりあえず最初の話はここで、終わらせていただきます。お聞きいただきましてありがとうございました。Thank you for your attention. I'm afraid my talk was not well organized, but this is the end of my presentation. Thank you. はい、木村先生、大変久しぶりにお話いただきました。ありがとうございます。それではこれから質疑応答に移りたいと思います。質問は外国メディアの方からお受けします。質問がある方は画面の手を挙げるのボタンを押していただくか、Q&A に書き込んでください。Thank you very much, Professor Kimura, for very thought-stimulating talk. And now I'd like to move on to Q&A. We take questions from international media. If you have a question, either to press the key of raising a hand on the screen or jot down your question in Q&A. 私が指名した方については、マイクのミュート解除を確認した上で、お名前とご所属を述べてから質問してください。質問は1人1問でお願いいたします。質問は簡潔にゆっくりとお話しください。司会者が音声を確認できない場合は次の方を指名しますので、ご了承ください。And when I nominate a person asking a question, please make sure that your microphone is demuted and then state your name and affiliation before stating your question. We ask you to limit your question to one person, and please be concise and state your question rather slowly. And in case the MC cannot recognize or hear your voice, we may have to move on to the next person. それではですね、まずQ&A に寄せられた質問から、ご紹介します。これ先ほど先生がアメリカのインセンティブのところでかなり、おっしゃっていただいたことかもしれませんけれども、読み上げます。フランクフルト・アルゲメライン・サイタングのパトリック・ベルターさん。The US is trying to foster better relations between Japan and ROK, as the US did under Obama in 2015. What does Dr. Kimura think? Will the US be successful in that renewed endeavor? What conditions must be fulfilled to bring Japan and Korea together? First, we'd like to take up a question that was raised in the chat box. And this is a question that may be related to the incentive offered by the United States, I think. This is a question by Walter from Frankfurt Regiment Zeitung. And now the interpreter is going to translate this question into Japanese. アメリカは日韓関係の改善のためにそのより良い環境を作ろうとしているというのは2015年のオバマ政権の時と同様なことになるかもしれませんが、その木村先生としてはアメリカはまた改めてその関係改善に努力した場合うまくいくと成功すると思われますか。どういう条件があれば日韓はもっと関係が緊密になるでしょうか。
先ほども詳しくはペーパーの方を読んでいただければいいと思うんですけども、現在の段階ではアメリカは日韓の間で、とりあえずアメリカの政策の邪魔にならない程度の協力関係ができればいいという、状態にあるんだろうと思います。でそういう意味では、2015年の慰安婦合意と同じような状況にはないというふうに理解しています。でアメリカが仮に、日韓関係を本当に、橋渡しする場合には、2つのことが必要なんだと思うんですね。で1つは慰安婦合意のような具体的なアイデアです。でこれは決定的に重要で、同じアイデアは2回使えないんですよね。要するに1回、合意をした内容というのは崩れてしまいますから、してしまっていますから、同じことを守れと言っても、両方とも、相手側を信用しませんので、何かしら別のアイデアが必要だという話になります。それがない限りは、なかなか動かすことは難しいだろうなということですよね。で、もう一つは、具体的なやはり懸案です。要するに、日韓の間で協力する具体的なイシューですよね。例えば、GSOMIA であったり、例えば、そうですね、何かしら、基地の配置問題、例えば2013年、4年、5年ぐらいですね、サードの配置問題が韓国であったわけですが、その2つの内容というのが必要なんじゃないでしょうか。For details, hope that you would refer to the paper that I distributed. For now, I consider that the United States thinks that as long as the relationship between the two would not anyway hamper the policies that the United States is going to take, then the United States would accept that level of relationship. And that is because, therefore, I would say that today's situation is different from where we were back in 2015 when the agreement on conflict women was concluded. And if the United States is seriously thinking about the go-between the relationship for Japan and Korea, then I believe there are two elements that have to be there. First, it has to do with the concrete ideas, just like the case of agreement in 2015. And this is quite important. It can't be the same idea or same element because the last agreement failed, and now neither side trusts each other. Therefore, there has to be the new idea, otherwise it would not work. And the second element, it could be the concrete pending issues between Japan and Korea, such as in the case of GSOMIA or THAAD back in 2013-14 in Korea. Or the arrangement or configuration of the bases in two countries. So those elements have to be there. もう一つだけ加えさせてください。アメリカの、働きかけが重要になるにはもう一つ障害があって、それは、少なくとも韓国の政権が末期であるということであり、日本の政権も不安定であるということです。すなわち、彼らは次の政権にこの、課題を回すということができてしまうので、特にムン・ジェイン政権に関しては、時間の引き延ばしをするということによって、プレッシャーをかわすことができちゃうんですよね。ここの、ところっていうのもバイデン政権には、障害になるだろうと思います。Let me add one more factor. That is, there is a kind of the roadblock for the United States to go ahead with the working on two countries' relationship. That is, in Korea, the administration is now coming to the final year of their term, and the administration in Japan seems to be somewhat unstable. Especially in the case of Korea, the Moon Jae-in administration can't afford to wait until the next administration in sheltering or the addressing such a pressure. Therefore, that means that they can successfully avoid or elude such pressure coming from the United States, and that would the hamper the initiatives or actions taken by the United States to improve the relationship. では次の質問、手を挙げていらっしゃる方で、朝鮮日報のイーハ・ファオンさん。Now, there is a question raised by Son
朝鮮日報。Chonson Ilbo's the reporter. イさん。はい、こんにちは。イさんですか？どうぞ Mr. E, please. こんにちは。聞こえますか？はい、聞こえます。どうぞ。はい。今日本当に貴重な話を、おっしゃってくださって本当にありがとうございます。私はまずICJ についてはコメントしたいです。翻訳してください。Thank you very much, Professor Kimura. Thank you for a very productive or informative presentation. First, I'd like to comment on ICJ. 私は知っている限り、韓国の政府はICJ 問題をよく深く考えて、今の状況では考えて、いないんです。As far as I know, for the Korean population or Korean public, they do not consider ICJ extensively. コリアンパプレーションじゃなくて、コリアン政府ですね。はい、Here, it is about the Korean government rather than the Korean population. 韓国の木村先生がよく知っている国民大学のイ・ウォンド教授が2018年 ICJ 問題を提起して、その時期のイ・ナギョン総理、今の韓国民主党対応がものすごく関心を持ってこんなことを推進するのを考えたことがあります。Professor Kimura might know Professor Lee Hong-yu of Korea, who advocated this matter involving ICJ back in 2018, and then Prime Minister Lee Na-gyun was thinking of promoting this matter with great interest. その時期の韓国の外交部もこのことをもう本当に深く研究していろんな報告書を時期のイ・ナギョン総理に、提出とかなんかお知らせしたことがありましたけど、結果的に青瓦台でこんなことについて本当に否定的だったので、その ICJ 問題は韓国の政府で議論するのがなくなりました。And in fact, the same interest was shared by the Foreign Ministry of Korea, and they conducted extensive research and submitted report to Prime Minister Lee Na-gyun. But then the Blue House did not show positive interest in this matter. Therefore, the ICJ was no longer discussed within the administration. したがって最近イ・ヨンス違反の被害者がこの問題を提起しましたけど、韓国の政府は彼女を、今の政府は、違反の被害者中心主義を言っているので、彼女が言ったのを否定できなくて考えてみます。そのふうに言ったんじゃないか。私が知っている限りはいろんな情報を通じてこのふうに考えております。Therefore, when the former comfort woman Lee Yong-soo raised this issue of ICJ, because the current administration takes an initiative of the victim-centric the policy, they responded to Lee Yong-soo that they would look into this matter. I think that's what is seen in the administration. いや今から私は質問です。木村先生はバイデン政府の立場が日韓関係について不透明だ、なんか、日本との味方にならない、そんなふうにおっしゃっていましたけど、私はそのふうに聞きました。しかし今バイデン政権が日本をものすごく大切にして、それで日米同盟もものすごく何ですか強くして、それで中国問題とかいろいろなインド太平洋交渉いろんな問題で
日本との関係を強化しようとしているんじゃないか、そのふうに思っております。Now, I'd like to present my question. Professor Kimura, you stated that at present, the views by the Biden administration and their interest toward Japan-Korea relationship for its improvement is uncertain, and therefore I took it as you suggested that that Biden, the administration, may not side by Japan, but in fact, the President Biden did state that the Japan is an important ally, and that his administration shows interest in strengthening the alliance between Japan and the United States to confront issues related to China or Indo-Pacific, and therefore it appears that the Biden administration seems to be interested in strengthening the relationship with Japan. それでアメリカとか日本が見ると、2015年のイハの雇用、事実的に破棄したのは韓国のムン・ジェイン政府だったのは、これは確実なので、それでバイデン政権が韓国について、いろんなことを見直しようと、そんなことに強く要求する可能性があるんじゃないか、こんなことについてどのふうに考えていますか。もう一つは、したがって日本もアメリカ側が要求して、2014年オバマ大統領が安倍晋三総理、パク・ネ大統領を仲介したことがあるように、この対話のテーブルで2人の首脳が座ってなんか対話する可能性も今年の中である可能性はどのように考えていますか。そんなことについて伺わせていただきます。ありがとうございます。And from the United States and Japan's point of view, it was Korean side that rejected the implementation of the 2015 agreement. That is the current administration that eventually scrapped this agreement. Therefore, do you think the Biden administration would place pressure on Korea to review and consider various matters related to two countries' relationship, including this one, whether there could be such a pressure coming from the United States to Korea? And also, for Japan as well, back in 2014, President Obama mediated the relationship between Prime Minister Abe and the President Park Geun-hye to bring them to the same table for dialogue. Just like that, do you think there is such a possibility that the two heads of the states would be brought together for dialogue within this year under the initiative by the United States? What is your view? 実質3つだと思いますが、まず ICJ についての話、コメントありがとうございました。についてはですね、ムン・ジェイン政権がどうするのかっていう問題とは別に、これが問題提起されたことによって、大統領選挙もありますので、韓国の中でどういうふうに議論されていくのかっていうのを日本側としてはやはり見守っていくっていう展開になると思います。Thank you very much. I think actually there were 3 questions that were included. And thank you for your comment about ICJ. Aside from the question of what kind of actions the Moon administration is going to take, given the fact that the presidential election will start soon, this is going to be discussed within Korea, and this is something that we should carefully watch and follow. 2つ目の、バイデン政権が予想以上に日米関係を重視しているっていうのは、私も同感なんですけれども、問題は繰り返しになるんですけども、日米関係を重視するっていうことが、具体的な日韓関係の何かしらのイシューの改善というところまで、バイデン政権が踏み込んでくるかとは別問題だというふうに考えています。で、確かに慰安婦合意っていうのは、オバマ政権の時に作った、合意ですから、バイデン政権がこれを、履
守れというプレッシャーを韓国側にかけると、韓国側は困ることは明らかなんですけども、でも当然、アメリカ側としては、このプレッシャーをかけることによって、米韓の間の協力に障害が生じることも同時に考えないといけないですから、そこまでの重要性を現段階で日韓の問題が持っているのかというと、まだ留保しないといけないだろうと思います。ですから、繰り返しですが、日米、日韓、そしてアメリカの、極東政策に対して邪魔にならない程度の、邪魔にならない程度の友好関係を保てということになるんだろうと思います。でそれで3つ目のことに問題に関してもお答えするわけですが、したがって、とりあえずやるのは、場合によってはやはりおっしゃられた通り、一種の演出なんだと思うんですよね。で要するに、日韓の首脳が、バイデンさんを中心に、もうオバマさんと全く同じことですが、握手をするという、例えば図式ができれば、それによって日米韓の、協力っていうのもアピールできますから、まずそこが目指すべき目標にはなるんでしょう。でただ、それはあまり日韓関係の改善には具体的には役に立たない。ので、私としては日韓関係の改善につながるかというと、そこまでは今の段階ではつながるとは言えないんじゃないかというふうに考えています。Now the second question that is about the importance that is attached to Japan-U.S. relationship by the Biden administration, and that importance seems to be higher or more significant than what was expected. And I agree with your view on that. And however, the fact that the Biden administration shows interest in solidifying the relationship between Japan and the United States is a different matter than the U.S. Interest in being involved in improving the relationship between Japan and Korea. And in fact, in the case of 2015 agreement, back then it was President Obama that was a mediator, and because of such a background, President Biden may demand Korea to abide by that agreement that would put Korea into a difficult situation, and therefore such a placement of pressure might negatively influence the cooperation between the United States and Korea. So the question is, for the U.S. administration, to what extent the improvement of the Japan-Korean relationship is important for their interest? Therefore, when we consider the relationships between Japan and the United States, Japan and Korea, and the U.S. policy in the Far East region, as long as the relationship between Japan and Korea would not hamper those policies and relationships and interests of the United States, that is the level that the United States would demand for the time being. And therefore, that's what is likely to come from the United States. And now turning to the third question, and the third question, yes, this has a kind of a staging effect, just like President Obama did. Think of a situation when President Biden stands between the Prime Minister of Japan and President of Korea and let them shake hands. That would be a great appeal to the international community. But when we consider in the practical terms improving the Japan-Korea relationship, I don't think such the arrangement would be that useful in improving the relationship for the time being. 合理的に考えると、オバマがやったことはひょっとしたらトゥーマッチだったかもしれないということを言おうとしています。In fact, the point that I wanted to make is that what President Obama did from logical point of view was too much. はい、それでは次の質問は Q&A から、読み上げます。ウォーシージャーナルの、ゲールさんからですが、Do you think that passing away of all the remaining comfort women in the next few years will have any impact on Japan-South Korea relations, either positive or negative, assuming this issue is still considered unresolved by the Korean side? すみません、今最初のこれちょっと出ないので、最初に慰安婦の方々が、高齢だということをおっしゃってるんですよね。
このまま、はい。まあ、っていうか、まあ、そういう意味ですよね。はい。はい。はい。The next question is by a gentleman from Wall Street Journal, and the question. もう一回読みます。Let me read Okay. the question once again. Do you think the passing away of all the remaining comfort women in the next few years will have any impact on Japan-South Korea relations, either positive or negative, assuming this issue is still considered unresolved by the Korean side? で、この質問というのは、その慰安婦の方々が、まあ、やがてはその高齢であるので亡くなっていかれるということを考えたとき、こういった人たちがまあ、消えていくということが、その日韓関係にとってプラスになるのかマイナスであるのか、まあ、この問題が両国の間でまだ懸案であるということを想定した場合、どのようにお考えになりますか。これは簡単にお答えできると思うんですけど、具体的な当事者がおられる間は、当事者に対してどういうふうに対処するのかっていうことが議論できるわけですけども、当事者のことがおられなかったがもし完全におられなくなった場合には、もう純粋な法律問題の解釈にしかならないと思うんですね。でもっと言えば、当事者がいるからこそ慰安婦合意のような韓国側と日本側と若干、解釈が違うような曖昧な措置が取り得たわけですけども、わけです。まあ、結論から言ってしまうと、当事者がいなくなってくると、もうイエス・オア・ノーになってしまうので、ますます妥協が難しくなるという効果は持っているのではないでしょうか。Well, this is a question that I can answer in a straightforward way. As long as there are actual parties or victims that are involved in this matter, then it is possible to discuss what kind of the measures to be taken for those people. But once those people pass away, then it ends up with the pure discussion of the legal interpretation. In other words, because those conflict women were there, such an agreement in 2015 could have been concluded between Japan and Korea that left each side with a slightly different interpretation. But once those the people are no longer there, then this ends up with a question of the yes or no kind of dichotomy, and therefore that makes a compromise even more difficult. それではもう一問、Q&A から、スイステレビのスタルダーさんからですが、You haven't talked about the women, the victims. Are they not important, or would it be possible to solve the problem between the two countries if the Korean victims would accept the Japanese apologies? Why is this not possible? すみません、最初のビクティムとおっしゃったのは何のビクティムですか。ビクティム、ウォマンでビクティムとしか書いてないんですが、はい、わかりました。慰安婦の当事者です。慰安婦です。はい。The next question is from Stalder-san of Swiss TV. And now I read out the question in Japanese. どうしてこの被害者、慰安婦の方々の問題というのが、今、その重要性というのが脇に置かれてしまっているんでしょうかと。日韓関係において、なぜこの問題に関して合意することはできないのでしょうか。質問の方はあれですよね。より正確に、より正確と失礼だな。訳すと、もし、被害者の方が、日本側の謝罪を受け入れて、という形で解決できないのということなんですけど、これは私も、実はこの質問に関しては同感です。先ほどの質問にも実は、先ほどの一つ前の質問も同じなんですけども、当事者の方がおられると、なかなか実際には難しいわけですけども、当事者の方がこれでいいよっていうふうに言うと、問題全部解決するわけですけども、いなくなるとそれができなくなるんですよね。
で、少しだけお話しさせていただくと、私、研究の方で、元慰安婦の方々とも何人かとインタビューさせていただいたんですが、彼女らが言うのはですね、お金の問題ももちろん重要なんだけど、それ以上に謝罪してほしいと、あるいは、もう一つですね、ちょうどいい機会なので、お話をしておくと、出てくるのはですね、日本側に自分たちの被害に関してのモニュメントを作ってほしいっていうようなことを言ったりします。要するに日本は慰安婦を動員しましたよという言い方ですね。韓国のお詳しい方は自分たちが行って、あるいは自分たちの子どもたちが行って、そこで行って泣ける場所っていう表現を使うんですけども、そういった意味ではやっぱり、重要なんだと思います。ですが、なぜそれができないのかっていうことですけども、一つは謝罪例えば大使が目の前で慰安婦の方に謝るとか、総理が言って謝るって案は何回も出てくるんですけども、それをやってくると、韓国の世論を感情してお刺激して、さらに韓国の法律解釈が変わってしまうんじゃないかっていう懸念が一つにある。もう一つは日本の国民の中にすでに十分謝ったじゃないかって感情があって、そこの部分のリスクを日本の政治家は、取ろうとしない。あるいは、日本の政治家には取るインセンティブがないというのが、現状の説明になります。すみません、さっき失礼しました。And you are asking about the why the apologies cannot be the offer to the victims and that the such apology not accepted because if that is accepted, then that could lead to a solution of this matter. And I completely agree with what was asked in this question. And this is also related to the previous question. That is, as long as there are victims there, and if victims say they would accept the solution that is offered to them, then that would be the solution to this the matter. But if they pass away, then you cannot expect such a solution. And actually, I interviewed some of the former conflict women as a part of my research, and they stated that what they want was the apology more than the compensation, monetary compensation. And also, I heard their desire of building a kind of monument to describe describe those victims, and such monument be established in Japan, and to state that those conflict women were mobilized by by Japan. In other words, they want a place where they can visit and cry, and also for their children to cry, thinking of their grandmothers and the former generations. And such a place to lament or cry seems to be important. And then the question is, why not? Well, the Korean side often demand the ambassador of Japan in Korea or prime minister of Japan should apologize. But from Japanese politicians' point of view, if such apology is done in such a way, that could further stimulate the public opinion of South Korea, and that could further change the legal interpretation. And also, within Japan, there is a view that Japan already apologized, and why do we have to apologize even further? And in view of that, there is no incentive for politicians in Japan to take such a risk. They are unwilling to take such a risk in further adding apology, given the prevailing view in Japan. That is why. 一言だけ加えておくと、モニュメントを作る、っていう日本が戦争で動員した人たちですから、その動員した人たちを、人に感謝するというか、記念するモニュメントを作るというのは、私の知る限り、ワシントンでもロンドンでも、どこの町でもあることですから、一つのアイデアとしては大変いいアイデアで、これは日本国内では議論していかないといけないと思っていますというのは、個人的な意見として申し上げておきます。If I may add, I'd like to share with you my personal view about the monument that was suggested. It is a monument that is dedicated to those people that were mobilized by Japan, expressing their appreciation to them and commemorate their involvement.
And such monuments are actually found in Washington, D.C., or London, or other big cities as well. And therefore, this is something that we should further discuss within Japan. はい、ありがとうございます。それではちょうどお約束の時間ですので、もしこれ以上質問がないようでしたら、こちらで、じゃあ最後に、内外多文化福祉新聞の調査。Well, before conclusion, we'd like to take one last question from Mr. Cho from Naigai Tabunka Fukushi Shimbun of South Korea. 聞こえますか？はい、聞こえます。ありがとうございます。木村先生は慰安婦問題と例えば徴用工の問題をどう解決すれば一番いい方法だと思いますか？Thank you very much. Professor Kimura, what do you think is the best solution to the issues of conflict women and wartime laborers? お答えしていいですね。この問題に関しては2つのレベルでお答えすべきだと思います。1つは、これは法律的な問題であるので、法律的解釈を整える必要があって、にもかかわらず、両国の司法ですね、特に最高裁、韓国大法院ですが、の判決が変わっている以上、行政府にできることはほとんど実はありません。行政府、司法府の判断に従わないといけないので、そうすると、繰り返し言っている通りなんですが、国際的な何かしらの仲裁を受けるしかなくて、それによって解決するっていうの方法が一つなんでしょうね。具体的な徴用工の被害者っていう言い方を韓国ではしますが、当事者に、対する対応に関しては、難しいところでありますが、法律的な解釈が、定まれば、それに従って、やはり相応の、何かしらの保証なのか何なのかっていうのは、日韓の言うのは法律的に難しいところではあると思いますけれども、行うか、もしくはやっぱ最低限、きっちりとですね、先ほども申し上げました通りなんですが、徴用工の方にしても、慰安婦の方にしても、戦争のため、日本の戦争のために動員したってことはもう間違いないわけで、その人たちに対して、仮に法律的に保障ができないっていうふうになった場合でも、感謝の意を表明することはできるわけですし、その感謝の意を表明するときの方法が、先ほどモニュメントっていうところに靖国があるじゃないかって思われた方も多分おられると思うんですけども、靖国はやっぱ彼らの忌避しているものですから、感謝するときには感謝される方が受け止めるものでないといけないので、やはり一つのやっぱ記念碑というモニュメントを作って、公式見解を改めて明確にしていく、変な話、この段を刻むってことでもいいと思うんですよね。というようなことっていうのは、やっぱりやっていった方がいいと思いますし、それが国際スタンダードなんじゃないでしょうか。だからそういう意味では、先ほども申し上げました通り、ワシントン DC に、やっぱフィリピンの人たちが動員した、モニュメントがあり、ロンドンにインドの人たちの名前が刻まれており、あるいは沖縄に行けば、韓国人の死者も日本人の死者もアメリカ人の死者も一緒にモニュメントに刻まれてるわけですよね。そういったやっぱ追悼の場をきちんと作っておくっていうことは、もう76年前の戦争ではありますけども、やはり戦争をした国として当たり前の義務なのかなと、そこを、きっちりと目に見える形で残していくことは大事なのかなというふうに考えています。And thank you for your question. And I believe there are two levels to responding to that question. One is about the legal interpretation, and therefore there is a need to develop the relevant legal interpretation in that. However, because of the decision made by the Supreme Court of South Korea, and the administration has to follow that judgment, and therefore we have to consider resorting to international arbitration. And another part of it is that in Korea, those drafted workers or wartime laborers are called victims, and when we consider what kind of actions we can take for them, that would be rather
difficult, but once legal interpretation is established, then it may be in some way of the I don't know whether to call it compensation, but there may be some way of compensating for them. But whether it is comfort women or the wartime laborers, they want us to recognize the fact that they were mobilized by Japan when Japan was engaged in the war, and therefore, even when the legal interpretation may not be changed or the revised, at least Japan can express its appreciation to their contribution. So that is why they called for the monument erection. And then some Japanese might respond that there is Yasukuni, but this is something that Korean side want to avoid, stay away. So if it is a monument, it has to be something that is accepted by the Korean side. And it could be some monument on which the Kono statement is inscribed on. I think to establish such kind of monument is what is in compliance with the international standard, I think. For instance, as I said earlier, there is a monument for Filipinos in Washington, D.C., and then there is the monument in London for Indians that were involved. And also, if you go to Okinawa, there is a monument in which names of the deceased people, regardless of whether they are Japanese or Koreans or Americans, their names are put on that the monument. So something dedicated to them to pay tribute to their contribution is a kind of responsibility on the part of the country that was involved in the war that was fought 76 years ago, to leave something that is tangible to express our appreciation for their contribution is important. まとめてしまうと、法律的な解決と合わせて、やはり戦争に動員した人に対して、いかにしてリスペクト、敬意を払うのかということは、やはり日本人は改めて考えてもいいと思いますし、当事者たちがそういうふうな敬意の対象になっていないということ自身が、今の日韓関係の一つの大きな問題なんだということは指摘しておきたいと思います。In conclusion, I'd like to state that there are two sides to it. That is, one, legal interpretation, and then to pay respect to the people that were mobilized. And this is something that Japan can think about. And the fact that those people do not feel respected for their contribution is the major part of the problem or the issues between Japan and Korean relationship. ありがとうございました。それではこれで本日のブリーフィングを終了とさせていただきます。木村先生にはお時間をいただきまして、非常に率直にお話をいただきました。どうもありがとうございました。Thank you very much. With this, we'd like to bring an end to today's press briefing. Professor Kimura, thank you very much for your contribution, for sharing with us your candid views and opinions, and for your time as well.